Lia Lewis, capten y Seintiau. Tir o'i blaen i ar ymyl y cwrt Cosby. Chantel Tir yn croesi. Honna mynd heibio bawb os na gyfle am arbediad. Ond mae wedi mynd i fewn gan y Seintiau. Mi o'n arbediad cychwynnol gan Amelia Hawkins. Ond Sarah Gibbs am yr eilwaith tymor yma yn rhwydo i'r Seintiau Newydd. Chloe Chivers o bell, a mae honna wedi mynd tu ôl i Mackenzie Hayden-Jones. Ydi wedi croesi'r llinell, do mae hi wedi. Mae'r elyrch wedi dod yn gyfartal. Chloe Chivers, ei thrydydd gôl hi am y tymor yn unioni pethau yma bnaw yma. Ellie Lake ar bêl i lawr y dde. Amy Deacon sydd yno ar garlan ar ymyl cwrt Cosby. Deacon yn dal i fynd, ydy hi'n cael i baglu. Yndi mae hi yn ôl y dyfarnwr Rob Jenkins. Cyfle i Stacey John yn erbyn Mackenzie Hayden-Jones. John yn mynd i'r gornel isa. Dim problem i Stacey John sy'n mynd ar elyrch ar y blaen yma o 2 gôl 1. Sarah Gibbs gafodd gyffyrddiad lleia gyda'i phen. Mia Davies yn bwydo Chantel Tir mewn i'r cwrt Cosby. Tir yn taro'r postyn. A dyna'r agosa mae'r Seintiau wedi dod hyd yma i unioni'r sgôr. Chantel Tir wedi cael 4 tymor yma yn barod a bu bron iawn iddi ychwanegu at y cyfanswm yna. Stacey John, pawb wedi gadael y bêl na. A Stacey John, ac am arbediad campus gan Mackenzie Hayden-Jones. A Stacey John bron ar oi Abertawe ymhellach ar y blaen. Chloe Chivers yn troi, ceisio chwilio am lwybr Tate Trivett. Tate Trivett. Maria Francis Jones sy'n ei gwylio hi. Trivett i mewn i'r cwrt Cosby'n cael y chroesian. Hwna'n taro'r postyn. Llai na 2 funud i fynd yma, ac Abertawe'n taro'r postyn. Mia Davies, chwarae honna'n hir. Grace Thomas, oedd angen y cyffyrddiad, ond mae wedi disgyn i Charlotte Crease. A honna heibio'r postyn gan y ferch ifanc 4 ar 15 oed.